Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqipparput, ullumikkut unammineq kingulleq aajuna aallartilersoq. Unammisussat piareerluinnerput. GSS Nuumminngaanneersut aammalu Iligiit unammisussaapput. Tassani aajuku takusinnaavugut Iligiit arsartussaat. Tassa uani unamminermi GSS-ip 100 procentimik qulakkeersinnaavaa tassa finaali aqaguagu ingerlanneqartussaq annguffiginissaa. Ja. Taava taamaalillutik qularnanngilaq sukataassapput aajukulu GSS arsartui. Qularnanngippoq sukataassapput aallaqqaataaninngaanniit immaqalu ilimagaara, qanoq oqassaagut, inissiilaareerunik, siuarluareerunik immaqa tassa sipaalissasut. Suu, aqagu aamma Aqissiami unammisussaagamik, tassa ilimanarluinnarpoq uani, tassami. Arsarnerlorujorujorujussuanngikkuni GSS qularnanngilaq, ingerlaannaq siuarluarsinnaassasoq. Uku Iligiit pikkorikkaluarlutik timimikkut suli inerivinnikuunnginnamik, nukittigut sanngiinnerullutillu oqinnerugamik. Taava ilimanarpoq siuarluareerunik tassa arsartut, isersimaqqaartartut aniatinneqassasut. Taanna ilimanartorujorujussuuvoq. Aamma Aqissiamut aqagu unammisussaagami aamma Aqissiaq unammillerluarsinnaarpasikkami aamma ajorsarteriaannaavaa GSS-ikkormiut. Taamaappoq. Ja. Tassa takusinnaavarput ippassaq Frednikoq, Iligiinni Andreas Lorentzen. Ja. Uteqqissimavoq. Aajuna takusinnaavarput arsamik tigummiarpoq uteqqaassallugu arsaq. Naa. Makitsinermi. Yes. Aalajangerneqarsimavoq GSS aallarteqqaassasut. Andreasi nukittoorsuugami silataani arsaqattaartoq nalinginnaasumik tassa GSS-imi arsartarallarami, titarnerit killinganiittarnikuugaluarpoq kisianni aamma inuusuttuaraalluni silataani arsartarnikuugami taamaattumik eqarinngilluinnarlugu ippassaani silataani arsaqataammat. Qasulinngitsuugut ajunngitsorujorujussuuvoq. Ajunngitsorujorujussuarmik arsarpoq. Tassa tupinnanngitsumik, piffissivисooq timersornikuunnginnami annerusumik håndboldernikuunnanilu aamma qasuneq takkukkami. Atagu takussuarput. Ilikuminut alianaalerpoq. Ila. Tassa oqaatigisattut uku Iligiit inuusukaajupput aammalu taamaattumik, kiilunik arlalinnik nikingapput. Taamaappoq. Tassami uani soorlu Andreasilu Simon Thorleifsenilu taakkua, inersimasuupput uku Iligiinniittut qeqqanut assersuisut. Aamma nukittoqaat, taamaattumik, Iligiinni ullumikkut qeqqarpiaani, assersuisut nukittupput. Mattulaassaqaat mattugami uku. GSS. Tatanik aamma taamaakkaluartoq. Lars Ole Super Lars Malimmut titarnerit killinganiittumut. Kusanavimmi tunniussaa Maliup aamma apuulluarpaa målinut. Killormoorput Malikkut Andreasilu, Andreas silataanut pisoq. Malik silataaniittarnikuulluni. Ja. Massakkut titarnerup killinganut. Tassa Malik 2017-imi, unammersuarnermi niuiarnikuugami tamatuma kingorna tassa uninnganikuuvoq aatsaallu qujanartumik ukioq manna peqataaqqippoq tassa qujanartumik oqarpunga, inuusoqaasuli, pikkoreqaasuli, taamaattumik, Finnitullu suli nungullartiginikuunngilaq. Aamma suli ukiut arlallit tassa peqataasinnaalluarpoq. Pavia. Pulaniartoq tiguneqarmat mianersoqqussummik Archibald Lennert. Taavigineqarpoq. GSS-ermiut assersuisui, imminut ikioqatigiippalluttarput. Iligiit qanoq iliussanerput, periarfissaqarniarlutik. eqqarsarluarlutik sivisuunik saassussinernik ingerlatsisinnaagunik kontraktinnaveersaarlugit. Ja. Taava immaqa aamma systemini ingerlatsilaarlutik. Periarfissarsiorput Inuk Olsen. Aamma Super Lars nalinginnaasumik. Isuaniittarluarpoq, ila. Massakkut silataani aamma misiliivoq. Periarfissarsiorput. Akipaal Lennert. Inissilluaqalugu. Sakkortuukasimmik. Ja. Isertitseriartarami. Akipaal. Tassa Akipaali uku massakkut iligiinni arsartut, Pavia nummer 7, normulik, taavalu nummer 5, Maligiaq, unalu Aqqalu Nuka nummer 3. Tassa nalinginnaasumik tassa taakkua GSS inuusuttunut angajullerni arsaqatigisarpai. Pavia aamma, Akipaal aamma GSS-imi inersimasuni iserluaqaaq assut. Taama oqartariaqarpugut. Pavia. Straffertitsilerpoq. Paviani aamma sukkasuukasik. Assut. Aamma isaatitsilluartarpoq. Arsarluaraangami. Straffemillu isertitseriarpoq. Pavia Lynge. Aammalumi. Iluatsillugu. Iligiit isertitaa siulleq. 2-1. Ajornarpallaanngilaq, ja, inuk angineroqigami nukittunerullunilu paarsisumininngaanniit, immaqa iligiit allannguilaarsinnaassapput uani, assersuisut inissisimanerinik, immaqa Andreas inuk nalaani inissinneqarsinnaavoq imaluunniit Simon. Simon. Ja. Imaluunniit assersuinermi uku immaqa maannakkut taartissamaatit arlaat isertilaartarlugit anginerit, silinnerit immaqa taama oqarsinnaavugut. Iligiinni. Ja. Ukua taava aamma inuusukkaat. Imaluunniit aamma Pavia sukkasoorujussuuvoq, immikkut tikissinnaavaa aamma inuk. Assersuutigalugu. Misiliisinnaapput taamatut. Simunnguaq. Iligiinni. Marloraartitsivoq. Illuanil aamma, ai. Eqqarsaataat ajunngivikkaluarpoq. Ila, aamma Mali arsaq tigulluarunannginnamiuk. Ja. Pavia, ii, naligiissilerlugit. Isertitami aappassaa. Pavia sukkasaqigami. Aamma håndboldi nuannarivissorlugu håndboldertarami. Takuneqarsinnaavoq. Tassa uummataa ilaarpasittarpoq. Lars Ole Lyberth. Ai, kusanaraluaq. Toqqallavillugu tunniukkaluarpaa. Inuk Olsen. Ai. Ai, ja. Illuanut saannginnermini. Balanceeruttoorunarami, ja. Malia aportaavoq. Ja. Pele. Torrallaavillugu. Lynge. Arpatsitaalluartarpoq sukkaqigami aamma. Ilimanarpoq aasiit uani unamminermi arlaleraassasoq taamatut sukkasuumik saassussinermi. Teknikkiittorujussuugami aamma. Ukua isertitseriaatsit amerlasoorpassuit atorsinnaagami. Piginnaasaqarfigivai. Pavia piareersimaffigineqarluarami. Una taamatut 5-1-imi sassasitsutik Assersuinerat Paaviap atorluaqattaarpaa maannamut. Ui, pulasinnaagaluarpoq aana. Paavia. Sunngillat. Inuit marluk paarigaluarpaat Andreas. Tujuulua alingajaavikkaluarpoq aamma. Aana, takussuarput. Arriitsinnaana. Ja. Kakkaak. Kakkaak. Pinnaqaasi. Nå, kattoringi. Sooruna. Ila. Iligiit periarfissarsioqqipput. Tassa sungiusaqatigiittarami ulluinnarni Archipelagip uani takusinnaavarput nalunngikkaa Pavia qanoq iliulernersoq. Pavia. Torrallavillugu. Isa ullumikkut assiivallaanngilaq suli ippassaaniikkunni straffi tamangajaasa aamma asseqattaaramigit. Silataaniilli isertitseriartut aamma asserlualaaqattaarlugit. Immaqa tupaallatsitsisoqarnialersoq. Inissilluaqigamiuk aamma sassarfigineqannginnin. Pavia atorluarlugu. Illuanut aamma Inuk Olsen. Ajornaappasittorujussuarmik isertitsivoq. Aamma nukittunerulluni angineroqigami. Ja. Arsaq inissillualaaginnartarpaa sakkortoqalunilu aamma. Maria Rosing. Ikast. Saassussiorfimmi saamiata tungaani. Tassa ajunngivissumik aallartipput Iligiit. Pavia. Ai, soorlu. Ja. Frikastissaq. Ja. Inuk Olsen. Mianersoqquneqarpoq. Naa. Naa. Aamma apugai. Ja, oqikkunannginnami. Tiunnginnamik, ja. Kisianni aana piareeqqikatappoq Pavia. Ja, Pavia annermik ajorunarami. Andreas Lorentzen. Ui. Aamma Isaap siumut. GSS taamatut sukkasuumik saassusseqattaarluni aallartitissanngikkuni Iligiit arsamik tigumminninnertik sivisunerulaartissavaat. Ja, taamaalillutik. Aamma ukua assersuisut sassartinnerullugit periarfissatik aamma namminneq. Ja. Takkutissagami. Asuli massakkut kisimiillutik måleriaqattaarput. Taanna unitsillugu imminut ikioqatigiillutik arsarsinnaasuugut periarfissaq anginerussagaluarput. Målimiittua Isa Olsen taama pikkoritsigitillugu taamatut silataani kisimi måleriaqattaarneq iluatsinnissaa killeqalaassagami. Kuluk. Ai, René Abelsen. Målimiilluartaqigami aamma Iligiinniittoq. René Abelsen Petersen. Sassarfigilluartaqigami. Illuani. Straffertussanngorpoq. Ja. Titan qaangeqqusaanngitsoq. Iluani pulisimagami taavalu assersuisoqarsimagami. Iluani. Pavia. Tamatumuuna kinamita ajugaassava? Pavia imaluunniit Iisaaq. Aamma Pavia. Sukkaq. Inissilluaqalu. Suu. Iisaaq takunngitsoorunarpaa. Ja, Pavia isertitami sisamassaa isertillugu unammisut naligiisilerpai. Minut aqqaniarpassaaq ingerlasoq tamarmik tallimaarput. René Abelsen Petersen. Ungasiangaatsiartuminngaanniit misiligami inuk. Ilaa. Maannakkut Inussivik inukinnerulaarpoq. Uku unamminerit siulliit marluk eqqarsaatigalugit. Immaqa ilimagallaarsimanngikkaluarpaa taama naligiitsigisassat. Ilaa. Kisianni aamma ilimanarpoq, taamatut ingiaqatigiinnassappat GSS-ikkormiut arsartuminnik allannguissasut. Ja, uku nalinginnaasumik siulliullutik isersimasartut isersimanngilaat aamma soorlu Lars Ole nummer 7. Qeqqani aqutsisutut aamma inissisimaneq ajorput nalinginnaasumik. Ja. Misileraanertut una atorpaat unammineq. Ilaatigut tamakku ulorianarsinnaasarput. Ai, Aqqalu Nuka Jakobsen. Periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. Archibald, periarfissaq tamakku Archibaldimit tunniunneqaraangat tamatigut målimik malitseqartarput. Soorlu una tunnermini annilaarpoq. Tunnerlulaarunartoq. Arfinileraartillugit GSS. Inuusuttuaraannaallutik maannakkut. Ja. Silataaniilerput iligiinni. Maligiaq Rosing, Pavia Lynge, aammalu. Oj. Ane. Maligiaq Rosing periarfissarsigaluarpoq. Ja. Iisa utaqqilluaannarami målimi. Inuk Olsen malunnarpoq uunga sinnarpasissorujussuarmik inisseqqappoq. Ja. Saassussinerminni. Taakkua inissat bakkip sinaaniittullu atorluarniarsaralugu uanilumi Piilip, Pili Lyngep iluatsilluarlugu atorluarpaa. Iligiiulluni ajornakusuulaarpoq uku unammisat iliuuseqarfiginissaat. Assersuinikkut imaluunniit aamma isertitseriarnissatik. Naligiinnginnermik timikkut piginnaasatigullu. Immaqa tassami timik piginnaasaat immaqa ajunngikkaluarpoq kisianni timikkut nukimikkut. Team timeout, Iligiit tusaalaassavagut. Takuuk. Forsvarimi. Aaqqinnialaartigu, qunuginagit. Hej. Uninngaannarputit, målertipput. Målmand. Utaqqilaarit. Ingerlaannaq imaattornaveersaarnissaq. Utaqqilaarit, utaqqilaarit, misilillugu. Utaqqillugu. Ingerlaannaq iliuuseqannginnissaq. Misiliinnarlugu. Aa, misiliinnarlugu. Taava angribimi, hej. Arsaq eqqissitilaariartigu, tunioraannerput sukkatsiinnassavarput. Qamuuna ulapittorujussuugatta. Taava aftaleraangatta ingerlateqqaalaartigu. Ingerlaannaq måleriarnata tullissaa takoqqaalaartigu. Maligiaq. Ila, qiimmannerullutit. Piumannerula? Ungasinnerulaaginnassagut forsvarit. Taava tiguteqattaassanngilagut, taava arpaqattaarsinnaavugut. Misilitsigu? Ila. Aa, misaqatigeeqqalersinnaavoq. Yes, Andreas siunnersuutaa ajunngivipput. Maligiaq aamma arsarluaraangama una nummer 5. Ajunngivissumik putoqquteqattaartarpoq. Aamma una arsaq tassami. Ingerlatilaaqqaassagamikku. Erniinnaq målerniapalluttaramik imminut taamaasillutik pisarisoorlutik. Massakkut 10-15 sekundiinnaat saassusseriarlutik ingerlaannaq. Ja. Pulanialerlutik isertitseriarnialertaramik. Taanna Andreas eqqaasaa tunioraterujooriarlutik sukkatsilaaginnarlugu aftalillu maliinnarlugu. Soorlu makku. Alluarpallaalaarami. Uani unammersuarnermi immaqa aatsaat, naa, aappassaani immaqa aatsaat iserpoq ilaa, Jørgen Vetterlein. Kisianni Nallunnguami. Peqataasarnikuuvoq. Meerarsiartaarisimagamikku GSS. Naa, kisianni tassa taamaattoqartarami. Illoqarfinni allanut nuunnermi soorunami aamma illoqarfigilikkami arsaqataasoqartarami. Iligiit periarfissarsiorput. Ja, aamma. Tassa taamatut arsaq ingerlateqattaarunikku periarfissat tassa takkuteqattaassapput. René Abelsen Petersen. Assiillualaarpoq. Marco Geisler isertitseriaraluartoq ila. Aamma sakkortunerpaajunnginnami inissilluarneqarpallarnanilu. Ja. Iligiinni Pavia qasuersaartinneqalaarpoq. Aamma ilungersornikuugiga minutsit siulliit. Ja. Tupinnanngitsumik. Andreas Lorentzen aliannaalaavippoq. Ja. Rutinerpaa. Aamma, suu, aamma paffilunnginnami. Imaatsilaaginnarpaa. Taamaasilaaginnarpaa. Assut malinnaalluarput. Team timeoutertik atorluarpaat. René. Utaqqilluaannarami. Annaassillualaavippoq. Ukua isumaqatigiissutit team timeout kingorna iluatseqattaarpaat. Sivisuumik saassussat eqqissut periarfissallu utaqqillugit. Eqqarsaataa ajunngivikkaluarpoq. Ja. Simu inissilluanngitsoorami. Junior isersimavoq aamma ukiut qassit uninngagu ila. Ja. Peqataanikuunngilaq. Tuimini ajoquseqqanikuuvoq. Ja. Silataani periarfissarsiorput Inuk Olsen. Nå. Tassa GSS-ikkormiut uku massakkut ataasiakkaarlutik ingerlaleqqigamik. Taamaakkami iluatsinnavialaarpaat. Uani immaqa Kuuta tunineqarsinnaagaluarpoq. Marco Geisler. Assiinerlussimagami. Nuka arsartuni GSS-ermiut upperugunarlugit team time outinngilaq suli. Ja. Kukkusaqattaaraluaqisut. Andreas aqutsivoq. Iserteriaraluarlugulu kisianni ungasikkami. Ja. Ja, aamma inuk aqqutaa tamaasiisinnaammat. Isigilluarpasikkami. Jørgen Wetterlein silataanut inississimavoq. Marco Geisler, Junior Frederiksen silataaneeqatigalugit. Tassa uani GSS-ikkut ullumikkut Inuujuk Ostermann Søholm aamma Nuka Pilu Heilmann arsartussanut akornanniinngillat, Inuujuk aqutsisuusaraluarpoq, aqutsilluartaqalunilu isaatitsinerpaajunik ajoraluarluni iliminut, periarfissarsiilluartarpoq nikeqattaartarami, assersuisut pisarisaqattaarlugu taamaasillugu iligisai periarfissanittarlutik. Qasuersaartitaavoq ullumikkut. Ja, aqagu Aqissiamut unammineq aamma sakkortooq pisussaagami. Marco Geisler immaqa kissalerpoq. Marco aamma piffissivisuumik assammik arsanngissimaalaarnikuuvoq GM-ilu aatsaat unammersuarnissaq aatsaat qanillilluinnarmat peqataaqqittalerpoq. Aamma taanna qujanarpoq piumassuseqqinnera. Iluatinnaqigami. Ingammik nunanut allanut unammisartut eqqarsaatigalugit. Pavia. Isertingajavippaa. Asserneqarsimammat. Dommerit alilerpaa iligiit arsaq aallartissagaat. Isertitseriarnerani asserneqarsimagunarami. Immaqa kukimmilaarsimavaa. Ja. Arlaat. Torrallavillugu teqeqquani isertileruttoraa. Ilaa. Andreas iluatsinngitsoolaaqattaarpaa. Ja. Siumut tunniunniakkani. Eqqarsaatai kusanartaraluarput. Kisianni aamma assammik arsanngisimaarnikuugaanni eqqarsaat torrakkaluarput. Ja. Kusanaraluartut timi allatut nikittarami. Tassa taamaappoq. Periarfissarsioqqilapput. Pavia Jaasit. Tillingajavippaa. Ilaa. Pavia isiginnaarlugu assut uanga nuannarisarpara. Ja, sukataatussumik. Ingerlarsorujuuginnaavittarami taavalu piumassuseqarujuuginnaavittarluni. Simon Thorleifsen mianersoqqussummik taviineqarpoq. Aamma Simunnguaq. Simunnguaq, soorlumi arlaat taamatut taarpallakkaa. Ja, Tommy. Soorlu Ilaa, unammigamik Nuummut. Ja. Rundgang. Torrallavillugu, kisianni ukua qeqqani assersuisut misilittagaqarluaramik, ja. Nukittullutillu. Marluullutik. Qarmaasassuit. Ja. Finningaasa. Naa. Pele. Aamma. Aamma. Iluatsikkaa. Sukkununa isertikkaa. Eqqissiivilluni. Ja. Aamma qangatallaqqeqigami. Takuuk. Aana. Aajuna vinkeleqanngingajavisi målmandimut uuminarunartorujorujussuuvoq. Niu akulloqqutilaarlugu. Ja. Ammanimininnguaq. Ja, ammanituannguaq. Ilaa. 11-7. Kisianni taanna iligiit iluatseqattaartorujussuuaat eqqissillutik arriitsumik. Ja. Ulapeqinatik. Ja, ukua. Ulapippallaaruni arsaq annaasaat kontranik naleqariaannaagamik. Aamma pingaaruteqarami qasuerseqqaalaartarnissaq arsaq tigugaanni eqqissiivilluni tunioralluni anersaartulaarluni taava anersaartoreeraanni tassa sukkatipiloorluni målerniarneq aallartinneqarsinnaavoq. Kontra. Kuutak. Uani Mariap aalajangernaveerami qanoq. Sussanerluni. Ja. Iserteriaannarsimaguniuk. Ilaa. Periarfissaqarnerusimassagaluarpoq uternissamik. 12-7, minut 24. Sannerpoq. Pavia, ai. Iluatsingajavippaa, qaangeraluarpaa assersuisuni. Pele aasiit. Pele aamma meerannguullunilu tassa akunnerparparujorujorujussuit baanimi arsamik pinnguartuartarnikuugami takusinnaavarsi aajuna. Ja. Qanoq kusanartigisumik isertinneraa arsaq. Tassa tamakkua ullormiit ullormut ilikkagassaanngillat kisiannili piffissivisuumik ilaanni ukiorpassuit. Ja. Tassa pinnguarujoornermi pigiliunneqartarput. Taava Taamaattumik sinerissami meeqqat periarfissaqaraangassi tassa pinnguariartarisi timersortarfiit atorneqanngikkaangata. Pinnguarnermi ilikkakkat ilikkaruminarnerpaasarput nuannisaraanni. Håndboldiuneq nuannaralugu nuannersoq. Pissanganartarlutillu unamminerit ilaat soorlu ippassaq ullumilu aamma isiginnaakkagut. Saassussiniarpallaramik kisimiillutik. Ja, imminnut ikioqatigiinnginnamik. Ja. Pele Lynge tallimassaani isertitsilluni GSS 14-eraartippaa. Qasseraassaqqinerpoq taamatut ingerlaruusaassaguni. Pissikkaangami. Ja, assaa. Minutsialunni iluatseqattaakkatik qimaqqikkamikkit iligiit ila sivisuumik periarfissat utaqqillugit ikioqatigiillutik saassussinerit maannakkut ataasiakkaarlutik namminneq ingerlarujoorlutik saassussiniaqattaaramik. Iluatsinngitsooqattaarlugu taamaasilluni. Siusippallaartukkullu saassussiniarsaralutik. Ungasiartigaluni, ja, Andreas Lorentzen. Nukik. Taama qangattartigisinnaaguni. Oqippasinngilaq. Ja. Assersuisut nalerpasinngikkaluarpai qanoq iliulernersoq. Ja. Målimiittullu kisianni. Aamma Andreas nalunngilaa qanoq isissanerluni. Taama. Ajunngilluinnartumik iliorami. Marco Geisler. Juniori arriillilaarsimavoq, tupinnanngilaq, Karl Frederik Frederiksen ukiut qassimmaa uninnganikuugami ila. Una GSS arsartut, ja, nummer 5. Kisianni aamma qularnanngilaq, peqataanini sivitsoriaruniuk aamma piginnaanini erniinnaq tigoqqissinnaavaa. Arsalerillaqqissorujussuuvoq. Ila, ila. Aamma. Teknikkerissorujussuuvoq. Ja. Kisianni GSS saassussipput. Aa, assa. Asserneqannginnami. Ja, assersuisut paarlaakkamik atorluarpaat GSS-ermiut 16-eraarlutik. Team timeout. Iligiit. Minutsit kingulliit marluk qanoq iliussanerlutik, qanoq oqaaseqassanerlutik tusaalaartigit. Ataasiakkaalernermut uanga aamma nammineq ataasiakkaarpallaarpoq. Aa, ilumoorpoq, takuuk. Misililaartigu. Fløjkrydsereerlugit tamaasa. Misiliinerlugu fløjkrydseriarlugit talerpimmi, saamerlermi. Taava dobbeltkrydserluta talerpimmut. Aa. Inissilluaannassuutit ingerlaannaq utilaarlutit. Screening, hey! Screenerillutit. Uninngaannaqattaaravit periarfissarpassuatit. Ila? Misililaartigit taanna. Misiliinnavillugu. Fløjkryds begge sider. Dobbeltkryds højre. Taava takussavarput susoqarnersoq tassannga. Ila? Aamma? Hey! Yes, Andreas arsarnermut paasinnittaasigittorujorujussuugami. Tassa taamaattumik arsaqataagaluarluni aamma tassa periarfissaasinnaasut sukkut nanisinnaanerlugu siunnersuutigeqattaarpaa. Takussuarput, piumasarisai imaluunniit, ja, malillugit arsarneq ingerlanneqassanersoq. Silataani suna pisariaqarnersoq takusinnaagamiuk ukua eqqaavai sinaaniittut imminnut krydseriarlutik tamarmik taava silataani aamma aana aallartippoq. Suu, assersuisut avissaartinniaraanni aamma pingaaruteqarami, arsaqanngikkaluarluni ingerlaaqattaarnissaq. Aajuna aamma iluatsingajaavikkaluarpaat. Akkorluunnaramiuk. Pele Lynge. Qilaamik apungajaavippoq. Taamaappoq. Imminuaqisorujussuugami aamma. Ja. Tassa Iligiit Katatsikkaluttuinnassanngikkuni imaattoq. Arsaq nakkaannaveersaalaassavaat. Ja. Katannerit tamaasa tassa ingerlaannaq illuatungaani naleqartarpoq måli. Ja. Pavia Jaasip torravimmik tuniseriaraluarpoq. Ja. Titarnerit killinganiittumik. Aammalu 2 minutsertitsinermi kinguneqarpoq. Nutsukkamiuk, ja. Aamma arriitsineraanni takussavarput. Ja. Pavia ajunngeqigami. Minutsit ataaseqqinnaaq amigaataavoq. 17-8. Ala. Aa, siusippallaalaarpoq. Amerlanerullutik ataatsimik. Ila. Ja. Oppressernerusinnaagaluarput. Ja. Qanoq kalaallisut nassuiassanerput. Periarfissaq utaqqinerullugu. Ataatsimimmi amerlanerugamik. Suu. Ingerlavugut. Taavalu aamma assersuisut nikisinniaqattaalaaqqaarlugu imaassinnaavoq isuani inissarujussuaq takkuttoq. Junior Frederiksen. Ja, aamma orninneqanngikkaangama. Ja. Jørgen Witterlein isertitseriallaqqittarami. Immaqa aamma Nallunnguarmiut maqaasilaarsimassavaat saamittartik. Taama. Ukiut arlallit saamittarisartagartik. Kuutak K. Olsenimit arsaq assanneqarpoq. Animmallu mumipput taamaalillutik. GSS 18-eqqarlutik siuaqqapput. Iligiit arfineq-pingasoqaqasut. Immikkoortup aappaa aallartinngileraarput maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.